Аш ладугӀу Маршонан подкасте. Украинхойн йийсархой оьцу кадыровхоша шайчаьрца хийца. ТӀаман цхьана баттахь 2 миллиард ах миллиард сом дайина Нохчийчохь. Адамаш дехачу меттигехь 12 сахьтехь сов тӀом бина гӀалгӀайн къайлахчу сервисаша. Цунах и доцчух хезар ду шуна Маршонан 53-чу подкастехь. И дӀахьош ю со, Димаева Лиза, маршалла ду шуьга. Оьрсийчоьнан кеп-кепарчу дакъошкара йийсаре эцна украинхойн салтий оьцу мехах нохчийн эскархоша, цул тӀаьхьа шайн накъостех уьш дӀасахийца. Ингалсан The Times хьасте цунах лаьцна дийцина тӀеман йийсархойн гӀуллакхашкахула йолчу украинхойн координацин штабан векало. Салтий хуьйцу къайлаха базар Соьлжа-ГӀалахь ю боху хаамаш бакъ ца бо. Украинхойн хаамийн гӀирсаша стохка аьхка а дийцира, кадыровхоша йийсархой, кхиболу Оьрсийчоьнан эскархой оьцу бохуш. ХӀетахь дийца даьккхира ВСУ-н хиллачу тӀемалочух Левицкий Вячеславах лаьцна. Стохка чиллан баттахь Донецкан кӀоштахь ши ког лазийнера цуьнан, цул тӀаьхьа масех де даьлча ДНР сепаратистийн кара ваханера иза. Лоьрийн гӀо кхачочу меттана Левицкийна йиттинера, тӀаьхьо кадыровхошка дӀавелира иза. Цара Соьлжа-ГӀала дӀа а вигира. Нохчийчохь йийсархочун когаш-куьйгаш дӀадаха дийзира. Цул тӀаьхьа ларми чу воьллира иза, хан ма-кхаьччи хийца Ӏалашонца. Мангал-беттан юьххьехь аьтто белира дӀасахийца. Левицкийца цхьаьна Соьлжа-ГӀалара Украине дӀавахара иштта Потримай Сергей. Цу шиммо чӀагӀдо шайца ларми чохь иттаннашкахь лецна балийна украинхой бара бохуш. The Times газето юхайийцира Левицкий Вячеславан истори. Киевера тоьшалла кхечира царна кадыровхоша Оьрсийчоьнан эскархошкара билггал йийсархой оьцуш хиларх. Тутмакхийн къайлаха базар ю цигахь, элира журналисташа. The Times гӀирсо билгалдаккхарехь, оцу кепара практика йоьзна хила тарло тӀом болабеллачу юьххьехь луьра тӀемаш бирзинчул тӀаьхьа Нохчийчуьра тӀемалой хӀинца тылехь хиларца. Цундела церан кӀезиг таронаш ю украинхойн йийсархой леца. Хийцинчу Левицкий Вячеслава дӀахьедира журналисташка, Нохчийчохь дика лелийра ша. Цо цунах кхетийра меттигера бахархой Украинех дог лозуш хиларца, хӀунда аьлча Оьрсийчоьнца тӀом лайна бу уьш. Цо бахарехь, Соьлжа-ГӀалара дӀавахийтале хьалха кадыровхойн цхьана командирца сурт даккхийтинера цо. Шега элира боху цо, оьрсий аша юха ма-тоххара, иза дийр ду оха. The Times ресурсан публикаци фейк ю элира Кадыров Рамзана зазадоккху-беттан 7-чохь. Цуьнан дешнашца, Левицкий Соьлжа-ГӀала валийнера цуьнгахь вон хьал хиларна. Цунна дарба дан Нохчийчуьра лазартне стен къастийнера, мехкан урхалхочо ца дийцира. Цо чӀагӀдо, Оьрсийчоьнан кхаа эскархочух хийцира тӀаьхьо Левицкий Вячеслав а, кхин а украинхойн ши йийсархо а бохуш. ТӀеман йийсархой оьцуш къайлаха базар яц я Нохчийчохь, я Оьрсийчохь аьлла дӀахьедина Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Telegram-канале хӀоттийначу шен постехь цо яздо, низамаш лелаш, къепе а латтош, Оьрсийчоьнан субъект ю Нохчийчоь аьлла. 2022-чу шарахь Украинан векалша дӀахьедора, йийсаре лецна кадыровхой Оьрсийчоьнан эскарера кхиболчарел уггар хьалха хуьйцу, Соьлжа-ГӀалахь болчара къахьегарна аьлла. ХӀетахь цунах кхетадора, йийсаре баханчу кадыровхоша цхьаъ дийцахь, шайгахьа болу ларам Нохчийчохь оьшур бу аьлла кхерарна. Нохчийчуьра ницкъахошца хиллачу рогӀерчу кхеташонехь регионера парламентан спикеро Даудов Мухьаммада дӀахьедина, Украине чугӀоьртичхьана республико тӀамна хӀинцале 21 миллиард сов сом дайина аьлла. Чиллан-беттан юьххьехь 28 ах миллиард сом хьажийна бохура цо. Цхьана бетта чохь эскархошна 2 миллиард ах миллиард сом ахча дайа таро стенгара ю республикин хууш дац. Даудовс дӀахьедира, долу ахчанах нохчийн Ӏедалхойн таро хилла 1500 спецтехника эца, 4000 сов квадрокоптерш, 5000 тепловизорш, 315 000 герга зӀенан гӀирсаш, 161 антидрон, 305 бус са гойту гӀирс. Кхеташонехь яьккхина видео Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана шен Telegram-канале хӀоттийна. ДӀахьедарехь, ахча кхочу Кадыров Ахьмадан цӀарахчу юкъараллин фондера, ткъа фондан коьрта Ӏалашо ю махкара бахархошна гӀо дар. Официалехь организацин дац 31 миллиард сом. ТӀаьххьара цара йовзийтинчу чоьтаца 2022 шарахь цуьнан йолу баланс яра 6 миллиард 300 миллион сом. Оцу юкъанна кхоалгӀа шо ду организацино шен коьртачу Ӏалашонна цхьа сом ца дойу. Дустуш аьлча, йолу Соьлжа-ГӀалин бюджет стохка яра 11 миллиард сом. ТӀаман дай иттаннашкахь миллиардаш соьмаш стенгара девлла юкъараллин фондан билггал цигара а дуй те ахча? Делахь а, стенгара долу хууш дац. Лакхара Нохчийчоьнан совгӀат Кадыровн цӀарах орден елла Темрезов Борислина. Кхарачой-Чергазийчоьнан куьйгалхочун да ву иза. СовгӀат дарх омран тӀехь яздина ма-хиллара, Кадыровн орден кхачийна цунна Оьрсийчоьнан пачхьалкхал кхиорца доьзна даккхий гӀуллакхаш дарна а, дуккха а шерашкахь могушалла Ӏалашъярехь а, лоьрийн Ӏилманехь къахьегарна а. Черкесскера дарбан реабилитацин центран коьрта лор ву Темрезов Борислий. Цо дина гӀуллакхаш Нохчийчоьнца муха доьзна ду хууш дац. Гурахь Кхарачой-Чергазийчоьнан куьйгалхочо совгӀат дира Кадыров Рамзанан кӀантана Адамна. И нисделира Къуръан дагорна лаьцна латточу Журавель Никитин кхиазхочо йиттинчул тӀаьхьа. Хетарехь, цунна дуьхьал жоп луш дина ду хӀара совгӀат. Соьлжа-ГӀалахь кху кӀиранах дӀахьедира Висмурадов Абузайдан керла тӀеман чин даларх. Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира инарла-майор вина цунах. 2000-гӀа шераш дуьйладелчхьана Висмурадовс гӀуллакх дина Оьрсийчоьнан ницкъаллин структурашкахь. ТӀаьххьарчу шерашкахь Нохчийчоьнан вице-премьер ву иза, ницкъаллин блоках жоп луш. Бераллера схьа дуьйна шен доттагӀа ву иза олу цунах лаьцна Кадыровс. Цул совнах ши захал бу и шиъ, мехкан урхалхочун йоӀ Табарик ю Висмурадовн кӀантехь. Бакъоларъярхойн хаамашца, Висмурадов Абузайд хилла Нохчийчохь ЛГБТК плюс нах лецарна тӀехь терко латтош. Цо ша барт хоттур боху лецначаьрга. Царна кхелаеш сацамаш тӀеоьцург и вара боху Кадыровна тӀеделларца. Цунах лаьцна дӀахьедира махкара веддачу, цхьана хенахь полисхо хиллачу, ша гейшна тӀаьхьаваьлла леллачу Гезмахмаев Сулеймана. Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташа а, Евроберто а санкцеш дуьхьалъяьхна Висмурадовн адамийн бакъонаш хьешарна. 2021-чу шарахь Висмурадовн репутацех лаьцна дийцира Кавказ.Реалии сайтан бакъоларъярхочо Каляпин Игорь. Висмурадов вевзаш стаг ву Нохчийчохь. Дукхахболчарна и вевза патриот цӀарца. И цуьнан дукха хенара схьа дуьйна лелош йолу тӀеман кхайкхаман цӀе ю. И саннарш дуккха а кадыровхойн ю. Нохчийчохь дукхачарна и вевза Кадыровн хадархо санна. ЧӀогӀа кхераме адам ду и. Доза доцу къиза стаг ву и. Кадыров Рамзан чӀогӀа муьтӀахь ву. И гучувуьйлура уггар къиза гӀарадевллачу гӀуллакхашкахь. В самых громких и самых жестоких каких-то ситуациях. Оцу юкъанна Нохчийчоьнан премьер-министр Хучиев Муслим кху кӀиранах Японин санкцийн тептаре ваьккхина. Цул совнах Токехь дозанаш тоьхна Кадыров Ахьмадан цӀарахчу полицин полкан командир Чалаев Замидан хьокъехь а, иштта Нохчийчохь адамийн бакъонаш Ӏалашъян векал винчу Салтаев Мансура а, Ростован кӀоштара цуьнан белхан накъост Черкасова Иринин хьокъехь а. Хьахийначу Кадыров хьаькамашна дуьхьал яьхна санкцеш дуьххьарлера яц. Уьш кхуьу а ву Евроберто дозанаш тоьхначийн тептаре вазвина. Хучиев Муслим Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн санкцеша а лаьцна ву. Иштта омбудсмен волу Салтаевца цхьаьна Украинан санкцийн тептарехь ву иза. Оьрсийчоьнан къайлахчу сервисийн белхахоша ГӀалгӀайчохь мел лахара 12 сахьтехь тӀом бина Карабулак-гӀаларчу нах бехачу секторехь. Зазадоккху беттан 2-чу суьйранна болийна и тӀом Ӏуьйренна баьллера. Контртеррор операци дӀахьош дара шаьш аьлла кхетийра меттигерчу Ӏедалхоша герзаш деттарх. Церан хаамашца, ялх стаг вийна, ницкъахошлахь а, маьршачу нахалахь а вийна ваьккхина стаг вац. Къайлахчу сервисаша чӀагӀдарехь, байинарш бехке хилла терроризман. Царех кхоъ лехамашкахь бара боху стохка бӀаьста ГӀалгӀайчохь полисхошна тӀелетарш дарна. ХӀетахь Ӏедалхоша шеконашца республикера 22 шарера 35 шаре ваьлла ялх вахархо вара лоьхуш. Царех шиъ велла карийра тӀаьхьо, кхин а шиъ лецира. ХӀетахь дуьйна оцу гӀуллакхах лаьцна кхин дуьйцуш дацара. Ткъа хӀинца Кремлан гергарчу зорбанаша хаам барехь, Карабулакехь вийна Гуражев Ӏамерхан лоьхуш хилла, бехке веш хиллачу шиннах цхьаъ ву. ТӀаьххьара лоьхуш верг Оздоев Адам хӀара подкаст арахоьцучу хенахь лацаза вара. ГӀалгӀайчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло дӀахьедо, цуьнан карахь герз ду, иза Ӏаламат чӀогӀа кхераме ву бохуш. Карабулакехь тӀом бечу хенахь къайлахчу сервисаша герзаш диттира гранатомёташца цхьаьна дуккха а петарш йолчу цӀенна тӀе. вон йохийна и гӀишло. Меттигерчу Ӏедалхоша чӀагӀдарца, цу чуьра бахархой ханна цхьанхьа дехьабехира. Амма Оьрсийчоьнан Ӏедална луьйчу критикаша шеконашка дехкира официал дӀахьедарш. Цунах лаьцна иштта дийцира, масала, вайнехан блогеро, масех бехктакхаман гӀуллакхашна бехке винчу Белокиев Ислама. Они не вели прицельный огонь. Цара нийсале хьежош етташ тӀом ца бина. «Шмель» олу гранатомёт йиттина цара оцу цӀен тӀе, цу чохь бехаш нах хиллашехь. Уьш чуьра арабаьхна а ца хиллера. Хаам баьржира оцу кепара цара бехк-гунахь воцу новкъа воьду стаг вийна аьлла. ХӀинца и бакъ дац боху. Цара боху, маьршачу нахалахь вийна ваьккхина стаг вац. ТӀаккха хаттар кхоллало: иштта нисдала тарлой те? Цара новкъа воьдуш хиллачух шайна дуьхьало йинарг ву аьлла бехке вар, маьршачу нахалахь шаьш дина зенаш къайлахьош. Хуьлийла дуй те иштта? Может ли быть такое? Официал хаамашца догӀуш, Карабулакехь байинчийн Ӏалашо хилла террор кепехь тохарш дан маьршачу нахана дуьхьал. Амма шаьш бохучун тоьшаллаш ца далийра Ӏедалхоша. Ницкъахоша герзаш диттинчу петарчуьра гуш ду лулара тӀекӀелдина са. Амма цунна дина зен дац. Оцу тӀехула хьесап дойла ю, бехкебечара герзаш диттина хиллехь а, къайлахчу сервисийн белхахошна тӀе бен диттина ца хилар. Кремлан герга долчу «Известия» газето Карабулакера тӀом бирзинчул тӀаьхьа хьасташна тӀетийжаш яздира, байинчарна тӀехь контроль латтораш дозанал арахьара хиллера аьлла. Цуьнан тоьшалла дац. Оцу заманчохь дозанал арахьа болчу ГӀалгӀайчоьнан маршонан агӀончаша байинарш тӀемалой муджахӀидаш бу аьлла. Къайлахчу сервисийн операци нахана юкъахь гӀовгӀа а яьккхина, кхерам таса гӀертар ду, бохура цара. Карабулакехь тӀом бечу хенахь йохийна 15 хӀусам, дӀахьедира ГӀалгӀайчоьнан Ӏедалхоша. Цара чӀагӀо йина уьш меттахӀитто. Цкъачунна оцу гӀуллакхна Ӏедалхойн комисси вовшахтохар бен кхин йолийна юьхь яц. 2020-чу шеран чиллан баттахь «Новая газетан» журналистан Милашина Еленина, адвокатан Дубровина Маринина дина тӀелатар листар сацор мича бухтехь ду талла хьажийна Нохчийчуьра Лакхарчу кхело. Оцу зуламна бехке болчарна тахана таӀзар даза ду, ткъа вон лайнахошна ца гойту гӀуллакхан материалаш, апелляцин сацам тӀехь ду иштта яздина. ГӀуллакх таллар сацош сацам дуьххьара къевсира адвокато Дубровина Маринас Висаитовн кӀоштара кхелехь. Латкъам листира 2023-чу шеран лахьан баттахь. Талламхо прокуратура тӀетевжира оцу гӀуллакх юкъерчу цхьана хаамашна, уьш нахала баха йиш йолуш бац боху, хӀунда аьлча цаьргахула оператив лехаман барамаш бу шаьш дӀахьош. Апелляцехь Дубровинас дӀахьедира, и аргумент бух болуш яц аьлла. ГӀуллакхехула дӀахьош цхьана а кепара барамаш бац, еттарна бехке берш кхаа шарчохь гучубаьхна а бац, ткъа материалаш цаьрга хьовса бакъо йоллушехь гойтуш яц, бохура цо. Цу кепара Нохчийчуьра Лакхарчу кхелехь хьесап дина, оцу бехктакхаман гӀуллакхехула мел эшна барамаш кхачам боллуш кхочушбина бохуш, талламчаша чӀагӀдархь а, дӀабаьхьна бац аьлла. ГӀуллакх юха республикера Висаитовн кӀоштан кхеле кхачийна. Дагадоуьйту, 2020-чу шарахь чиллан беттан 6-чу буса муьлш бу ца хуучу наха тӀелатар дира Соьлжа-ГӀалахь адвокатан Дубровина Маринина, журналистан Милашина Еленина. Масех адамо йиттинера шина зудчун «Континент» хьешан цӀийнан холл чохь. Летарш зударий хиллера, амма вон лайнахоша бахарехь, уллохь лаьтта божарий бара куьйгалла деш. Дубровина, Милашина Нохчийчу еанера хӀетахь, нохчийн рублёвкех ролик яьккхина, иза ютубе йиллинчу Нуханов Ислама дов хоттуче. Нохчийн рублёвка лору Соьлжа-ГӀалин юкъ. Блогеро чӀагӀдарехь, цигахь бехаш бу Нохчийчоьнан куьйгаллин гергарнаш, цуьнан го а. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира Маршонан хӀора кӀирнах ара йолчу подкаст 53 долчу декъе. Шуьца яра со, Димаева Лиза. Ӏодика йойла шу. Марша Ӏойла.